Yus sawv daws na, tam sim no kuv yuav coj nej mus saib peb mus ua si nyob ntawm lub roob Tshuaj Yej nyob rau Moos Tsaus na. Ntawm no yog qhov lawv cov tshuaj yej ntau thiab no zoo nkauj na yom, cov me roob me hav no ua zoo nkauj heev thiab nws muaj lub qhov chaw tsev ti nyob pem no tab sis kuv tsis mus ces no kuv ho coj nej mus tom no ib pliag, yog khaum no mas coj nej mus na, ho tsis khaum no coj nej mus ncig ua si saib tom no lawv de tshuaj yej thiab lawv ua noom tom no na. Puag pem roob tej no mus rau no na ces coj nej mus saib ib ncig na yom ces ok, ces peb mus no puag tim ua kiag mus rau toj roob saib nws zoo nkauj li cas na. Ho coj nej mus saib no, tab sis lub ntiaj pom deb deb tim no yom, zoo li pom thiab. Ces li ntawd kuv caij tsheb no ces kuv ib leeg hab, mus tsis los ib leeg ces tsis tau muaj tus hlub, tsis muaj tus nyiam ces yus ib leeg mus, yus mus ncig ntuj tsam no muaj COVID-19 ces yus ho tsis mus tau qhov twg ces ho, ces mus yus ib leeg los kuj zoo thiab yom. Hab kuv tuaj ua hauj lwm tim no ib leeg ces no kuv coj nej mus ua si na. Tuaj 10 kilomev tuaj nram ub tuaj rau pem no, lawv muaj Hmoob thiab tab sis Hmoob nyob puag tom no lawm, ib pliag mam coj nej mus saib. Muaj me nyuam me twm, muaj tib neeg tuaj tim no zoo nkauj kawg nyob tim no na. Tuaj no mas lawv yeej tsis paub tsis pom na, kuv xav hais tias yog kuv ib leeg, cov neeg nyiam ncig ntuj ncig tej qhov lawv tsis mus na, lawv mus tej qhov los lom zem, yus mus tej qhov no kom pum ntau ntau yam, lawv mas lawv mus tej qhov coob coob, lawv mus coob coob, tsis yog hais tias lawv tsis paub, tsis yog hais tias ib yam lawv tsis, yog tej cov tuab neeg nyiam nyiam mus khám phá los sis yog mus ib yam kuv na, kuv nyiam nyiam mus saib qhov no, ces coj nej mus saib, nej caum kuv thiab peb thiaj mus pom ntau ntau qhov chaw yom. Lub roob na, saum lub roob sab sab nyob ntawm lub cov roob Tshuaj Yej no yom, ces nej pom na, zoo nkauj thiab li no na, ces ib leeg xwb, ib leeg xwb ces mus no, kuv yuav mus nram hauv cov me nyuam no, kuv yuav mus muab ib, kuv yuav muab me ntsis khoom rau cov me nyuam Hmoob nram no, ces cia nej na, nej nrog kuv mus saib na.